Sile ramkip hmunkip i ummi dawtmi Chin unau nan dihlak cungah le hi thawngṭha a ra hrawmtu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa thluachuahnak cu a thar in tlung ko seh. Jesuh min in nan kut kan tlaih hna. Tuzan ah kan zapite i ruahṭi dingah kai thimmi Baibal catlang ah ka lut colh lai. Hoshea ngan pali a hme paruk, ka mi hna nih keimah cu an ka hngalh lo, an ka hngalh duh lo caah an rawk. Nannih tlangbawi hna nih keimah hngalh kha nan duh ve lo i ka cawnpiaknak kha nan hlawt. Cucaah nanmah le nan fapale hna cu ka tlangbawi sinak khan kan hlonh hna. Matthai a ngan pahra a hme 16. Ngai hmanh u, canghngia run lakah thlahmi tuufa bantukin kan thlah hna. Cucaah rul bantukin va ralring u law ṭhuro bantukin nan nun va nem u. Cathiang kan relmi Bawipa chuahnak kan pekpiak seh. Le ṭhanchonak dingah a dawntu kan ṭhanchonak dingah a dawntu thil pakhat cu hngalhnak bau a si. Hosia ngan pali a hme paruk kha Kawl nih cun nga lu do di a ti ngian ne pa to chong piat si chin to yo i te. Chim duhmi cu ka mi hna cu hngalhnak an bau caah rawhnak an pha a ti. Le kan Laitlang boruak hi ka si kho tawk te ka zoh ve tikah Korin cakuat chungah thlarau laksawng a phunphun kan hmuh i kannih Laimi nih kan uar tukmi thlarau laksawng cu holh theih lo khi a si i profet piuh khi a si i thawngṭha biachim khi a si i a ṭha tuk. Asinain tu lio kan boruak nih a herh taktakmi thlarau laksawng cu a chia a ṭha, a hmaan a palh, a dik a palh thleidan thiamnak thlarau laksawng hi kan Lai miphun nih ngei ve u selaw, co ve u selaw. Cuticun thawngṭha hi thawngṭha dik ma si, thawngṭha deu. Hi thil thlarau thil hi a dik ma si, a deu. Hi Pathian sin a rami ma si, tak sin a rami timi thleidan thiamnak thlarau laksawng hi tingco selaw Khrihfabu cu a ṭhangcho deuh hnga i kan miphun kan ṭhangcho deuh hnga ti khi ka ruah ngaingai. Zeicahtiah nihin ah Laimi nih thleidan thiamnak ah kan bau tuk. Laimi cu thleidan thiamnak kan bau tuk. Pathian kan duh, kan lung a thiang i chimmi paoh kha kan zumh. Chimmi paoh kha kan pom. Pakhat nih chim a hmaan tuk kan ti, a dang pakhat nih chim a hmaan tuk kan ti, a dang pakhat nih chim a hmaan tuk kan ti. Kan zumh ah khan ni chiar te ai ṭhial. Fek tein a dir lo. Cucu kan ṭhancho lo nak ngai si. Cucaah a ina vun chim ka duhmi cu zumh sual. Zei paohpaoh hi zumh phung si lo. A chia a ṭha thleidan cikcek, purhdah cikcek hnu ah zumh awk tlak a simi ka zumh i zumh lo awk tlak a simi ka hlonh bak ding ka si. Tahchunhnak ah nihin ah ram le miphun ca thlacamnak tiah thawngṭha group le CF le Root Ministry tiah kan tuah tawn i Cia ing tlang hram ah khin thla kan cam tawn i Christmas le kum thar karlak khi Kum khat cu minung 400 hrawng kan si i kan i nuam ngai. Ma cu lio cun evangelist kan naupa pakhat te ai tel ve i caan kan pek. Caan kan pek i a vun dia le caka te vun timi cu Laimi nih pastor kan dawt tuk caah kan ṭhangcho lo. Laimi nih evangelist kan dawt tuk caah kan ṭhangcho lo. Pastor dawt awk tlak pakhat man um lo. Evangelist dawt awk tlak pakhat man um lo. Pathian lawnglawng dawt awk tlak a si. A vun ti cio le nu pawl nih amen amen an ti. Ruat hmanh. Cu bia cu ruat hmanh. Pastor dawt awk tlak kan um lo, evangelist dawt awk tlak kan um lo, Pathian lawnglawng dawt awk tlak si caah Pathian lawng kan dawt lai. Pastor kan dawt tuk, evangelist kan dawt tuk caah kan ram a ṭhangcho lo ti. Ma cu bia cu ka ruah tikah hin kei cu Khrihfabu bu khat nih fek tein ningcang tein rian a ṭuantermi a thlahmi na evangelist thawngṭha le free in amah duh tawk in a vakmi free evangelist thawngṭha hi aa dannak tete um cu. Cu bia hna cu ṭha tein ruat hmanh u, a si kho lai maw? Bible ca dangdang ah nan rian ṭuan tuk ah a sang bik hmaizahnak pe u, nan ngeihmi thil ṭha kha hrawmh hna u, nan rian ṭuantu hna kha upat hna u ti ṭung. Jesuh nih lamkaltu a thlah lio khan nanmah an cohlangmi cu keimah an ka cohlan si, nanmah an cohlang lo ni an hlawtu hna cu keimah an ka hlawt si ti ṭung. Mah lak i evangelist dawt lo ding, pastor dawt lo ding ti cu Pathian lawng dawt awk tlak ti khi cu thlarau lei san khi lo ngai na ten hruh phun khat si. Hruh phun khat si. Ma cu nu pawl nih amen amen kan ti ko. Thate ruat man. Cucaah nihin ah Laimi kan zumhnak a ṭhanchonak le miphun kan ṭhanchonak hnga ning caan hngalhnak tampi ngeih kan hau, ca tampi kan rel hau, hmuhnak kauh a hau, cawn a hau. Bible siang kai hau lo ti te hna cawnpiaknak hi cu a bi tukmi cawnpiaknak si. Thaten ruat hmanh. Bible siang kai hau lo eh Calvary degree kan nga cu za ko eh kan ti. A si kho lo. Cucaah ni na zumh sual ka vun chim man lai. Solomon fapa cu Rehoboam a si. Cu Rehoboam siangpahrang a ṭuan bak ah Israel mipi nih an pumh hnawh. Maw siangpahrang Rehoboam, na pa nih thilrit a kan khinh tuk caah kan zaangfah. Nang na chan ahcun kan thilrit hi kan chawng deuh law zungzal in na ralkap kan si lai, na thazaang kan si lai tiah an pumh hnawh. Rehoboam nih cun ti si cun caan ka pe u law thaizing ah bia kan leh hna lai tiah a ti i ma cu zan ah cun upa lungfim pawl kha a auh hna i mipi nih an ka pumh hnawhmi an ka halmi bia hi zeitindah nan ruah tiah upa lungfim pawl kha ruahnak hal tik hna ah upa lungfim pawl nan timi cu siangpahrang Rehoboam na pa Solomon nih ngunkhuai tam tuk a khoih hna mipi a hrem tuk hna i an seinam a rihter tuk caah mipi an vulvai tuk cang. Cucaah nang na chan ahcun mipi dawn ah an thil i ṭhum deuh hna, ngunkhuai hi tlawm deuh in khuai. Cuticun Israel ram a dam lai, mipi hi na ta an si lai. Upa lungfim nih ruahnak an cheuh. Aa za rih lo i amah bantuk mino zei rua ram lo sinah ruahnak a hal e ti. Cu mino pawl tah zeitindah nan nih nan ruah tiah a hal tik hna. Mino pawl nih an lehmi cu an duhning na zulh hna cun minung cu a lawr par sang an kai lai, na lu cung an kai lai. Cucaah reng hna, na rengh khawh hna lawnglawng ah Israel ram hin uk khawh lai an ti. Ruahnak pahnih um cang. Pakhat nih cun dawtnak in ṭhum upa nih mino nih cun reng hna, ana in tlai hna, bailawn ṭem hna, cu lawnglawng na uk khawh hna lai an ti. Cu tikah Rehoboam nih cun upa lungfim ruahnak cheuh kha lak loin amah bantuk mino ruahnak cheuhnak ah ai lak e ti. Thaizing ah mipi nih an vun pumh hnawh i zeitin siangpahrang Rehoboam rak kan let cang an ti tikah Rehoboam nih cun ka pa nih nan seinam a rihter i kei nih cun kaan rihter chinchin hna lai. Ka pa nih cun ṭhengṭhun in an tuk hna i kei cu tlang ngai kuang kan hrem hna lai. A vun ti ciammam cu Israel mi nih David sinah zei covo dah kan ngeih? Jesse sinah zei covo dah kan ngeih? Maw Israel mi vialte nan thlam ah kir dih u. A dang te kan chuah tak hna lai. David ci ruangah anmah le anmah te kha i uk hna selaw anmah le anmah te kha i cawm hna seh an ti. Mah cu bak cun Judah le Israel te a cheu i Israel ah phun hran kal i an siangpahrang ah Jeroboam a si. Judah phun nih an tang i an siangpahrang ah Rehoboam a si. Hika zawn ah zeidah ka chim duh? Ruahnak a laknak hmun kha dawh aa palh cang cu. Ruahnak a laknak hmun kha aa palh cang. Upa lungfim hna bia kha ngai selaw Judah le Israel ti a cheu hnga lo. Mipi kha amah hruainak tang le uknak tangah dawtnak daihnak tein uk khawh hnga nain amah bantuk mino pawl lungrep ngei lo pawl sin ruahnak ai lak ruangah Israel le Judah cheu bak. Dawmi le nau hna, Pathian bia chimmi papoh hi zum hlah, pom dih hlah, Bible a ṭha tein bih chih. Bible ṭha tein bih chih. Hi bia hi a si kho maw si kho lo timi tuaktan. Hi bia si kho maw si kho lo timi tuaktan. Nihin ah cun cheukhat nih cun ti hoi cang. Kan nih cu ruahnak cheuh kan hau lo. Pathian thlarau nih a kan fim a kan chim ko. Minung ruahnak cheuh kan hau lo. A timi Pathian rianṭuantu zong kan um hoi cang. Ruahnak cheuh ka hau lo. Thiang thlarau lawnglawng nih ruahnak ka cheu seh ti cu a si kho hnga maw? Dawmi unau hna, cucaah te Rehoboam cu ruahnak kha an cheuhmi kha aa lak sual caah a cheu i te. Cuticun Jeroboam nih cun Israel mi hna cu a uk hna i te. Jeroboam zong cu a pial hawi. Zeitin a pial ti cun Moses nawlbia ah Israel mi paohpaoh cu kum khat ah voi khat nan phaknak hmun cio in Jerusalem temple ah sual raithawinak nan tuah lai timi kha Moses nawlbia a si caah ram an i cheu hnu zong ah Israel mi hna cu Judah peng i ummi Jerusalem ah khan raithawi an ra tawn. Cucu an kal lengmang kha a muh tikah Israel siangpahrang Jeroboam nih Judah peng an kal lengmang cun an thinlung hi a ṭeng lai i Judah lei an kir sual lai. Ka pennak chung an chuak sual lai ti phan caah Judah le Israel ramri bak ah milempi a ser ciammam i Jerusalem ah raithawi hau ti lo. Egypt ram in kan pupa hna a kan chuahpitu Pathian cu shika hi a si ko caah hi milem hin raithawi ko tiah milem pi a ser tawn hna ee. Jeroboam nih cun cuticun Israel mi hna cu kawm a kulh kolh hna, hau a kulh kolh hna. A liam ciami kum 40 kum 50 hrawng cun Laitlang zong kha bantuk hau kulh kan kha tam ngai. Bu dang thawngtha chim kha ngeihter lo kha tam ngai. Kan member pawl bu dang nih pum cun hlawhhlang nan si eh kan ti hna. Mi ṭhalo nan si eh hlawhhlang nan si eh kan ti hna. Kanmah vial nih thawngtha tling le cawm khawh taktak nak ngeih fawn ṭung lo. Rawlṭam hiarhuar in chiah ṭung. Mi thawngṭha ngeihter le kan senh hna lo. Cucaah kawm vialte an bauh dih. Vokpi khi va zuar law rawl khim te na pek cun kawm bauh bal lai lo. A rawl ṭam mi vokpi nih cun kawm bauh peng lai. Cucaah cun na Khrihfabu hi bylaw in ṭem tuk hlah, doctrine ṭem tuk hlah, anan ṭem tuk hlah, Pathian bia tu khan kilveng. Bawipa sungpa cawk ko seh. Pathian bia kha rum ten pe, Pathian bia kha khim ten cawm, kawm an bo lai lo. Cun atu chan hrimhrim cu bu chuah chan si ti lo, a boruak um ti lo. Le Jeroboam nih cun milem a sak i Israel mi hna cu hau a kulh khawh hau a kulh kanh hna caah Pathian ai lawm ti lo. Pathian ai lawm ti lo. Cucaah Pathian nih profet pakhat kha a thlah i va kal Jeroboam khi ralrinnak va pe. A milem khi va hrawk dih seh. A hrawh lo ahcun a ram ka hrawh lai tiah va chim. Tiah profet pakhat cu Pathian nih a fial i cu profet pa cu a va kal i Israel ram ah cun Jeroboam siangpahrang pa hmai a va pha i zei dah cang? Bawipa nih ti. Zei dah ti? Hi milem tung hi hrawk seh an ti. A hrawh lo ahcun a ram ka hrawh lai an ti. Jeroboam nih hrawk naisai hlah. Ka miphun ka dirkamhnak le ka kilhkamhnak a si. Hi milem a um lo ahcun Judah sinah pei an ṭan dih lai i an thinlung a kir dih lai cu hrawk naisai hlah tiah milem tung cu a tlaih bak i a kutcar bak. Milem tung cu a tlaih bak i a kutcar bak. Dawmi le nau hna, Pathian biatak in na pial i milem naa tlaih sual cu na kutcar lai. Nihin ah Laimi a kutcar mi kan tam tuk cang. Kutcar cu na si. Na tuahsernak kip ah hlawhtlinnak um ti ai lo. Na kut ah thluachuah um ti ai lo. Ṭhawnnak um ti ai lo. Hlawhtlinnak um ti ai lo. Na cinthlakmi thlum-alnak um ti ai lo. Na zuatmi ṭilva pungkarnak um ti ai lo. Na kutcar bak lai. Milem tung aa tlaihmi paoh cun kutcar. Bawipa biatak aa tlaihmi paoh cun ṭhangcho. Bawipa super co ko seh. Milem tung aa tlaihmi paoh cun ṭumchuk. Bawipa biatak aa tlaihmi paoh cun ṭhangcho. Jeroboam nih cun milem tung aa tlaih bak a kutcar bak. Ai tum kho ti lo. Kutcar bak. Sinain Pathian mi Jeroboam a caan hmaan tein ka palh ti a theih caah maw profet pa ka palh cang ka ngaithiam. Bawipa na Pathian nih sinah thla rak ka campiak a vun ti ciammam i cuticun profet pa nih cun thla vun cam i Jeroboam cu a kut carmi vialte dam ṭhan dih. Bawipa sungpar co ko seh. Ngaihchihnak mitthli nih a damh khawh lomi zawtnak um lo. Ka nolh lai. Ngaihchihnak mitthli nih a damh khawh lomi zawtnak um lo. Vawlei cung a ṭhawng bikmi cu ngaihchihnak mitthli si. Pathian ṭhutden hmanh a hninh khawh. Bawipa sungpar co ko seh. Nangmah keimah ngaihchihnak mitthli nih Pathian ṭhutden a hninh khawh. Pathian cu biakam a let bal lo kan ti nain a dawt tukmi nangmah le keimah ngaihchihnak mitthli nih Pathian biakam a letter khawh. Cucu pei Jacob minung zong na pei na tei Pathian zong na pei na tei kan ngeih kan i ngaihchihnak mitthli nih Pathian tei cu kan i ngaihchihnak mitthli nih Pathian tei dawmi le nau hna kan ram damnak dingah kan innchungkhar damnak dingah kan Khrihfabu damnak dingah a herh bikmi ngaihchihnak sual i hmuhnak ka chambau ti theihnak ngaihchihnak mitthli si ngaihchihnak mitthli luan cun ram kan tei ko lai ngaihchihnak mitthli a luan i Bawipa hmaika kan bawh i kan angki silo kan thinlung kan thleh cun kan zawtnak vialte dam dih ko lai Bawipa sungpar co ko seh cuti cun a kut car bak cu dam bak maw prophet pa kei na ra law ei law ding tuah a ti Pathian nih mah kha Judah profet pa kha bia a beuhmi cu na va kal lai i Israel siangpahrang pa ralrinnak na pek dih hnu ah an khua le an ram ah ti dor kha zong na ding lai lo rawl ka kha zong na ei lo na rak kir lai ti kha Pathian biabeuh a si caah maw siangpahrang Jeroboam na inn ah ka ei lai in ka ding lai lo cucaah kei cu na inn ah ei ding le din ding ah Pathian nih khut a ka piu lo ka tlung ko lai ti Judah Prophet pa cu tlung e te. Hauka in ati kha ngai cak lo. Hauka in prophet deu pakhat pa nih a rak hngah i. An vun i ton ma nangmah hi maw Pathian thlahmi prophet cu na si? Oh, keimah Pathian thlahmi prophet cu ka si. Ti si cun kir tuah ka chung lei ah ka inn ah ei lo ding tuah a ti tikah Judah prophet pa nih na sinah ka kir hnga lo. Zeicahtiah ni na ei ding le ding ding ka si lo. Bawipa nih ti zong ding hlah, rawl zong ei hlah a ka ti. A ti lio bak ah khan cu prophet deu pa nih zeitindah a vun leh ti ahcun siangpahrang ukhatnak a ngan 33 17 18 24 kha na zoh cun Siangpahrang uknak a ngan 33 a hme 17 in rel cun cu prophet deu pa nih atu bak ah Bawipa nih bia ka chimh. Na inn ah kir selaw ei selaw ding seh an ti. A vun ti ko. Na inn ah ei selaw ding selaw i din seh an ti. A vun ti tik ah dawmi le na rangai. Judah prophet pa nih a hna hrimhrim in a theihmi Pathian bia nakin midang nih an theihmi nal prophet pa biak tu kha dawkaw a zumh deuh cang cu. Lungrep ngeih lomi Laimi, ai ṭhial chukchomi Laimi, pakhat evangelist para ai a hmaan tuk kan ti, amen kan ti, pakhat para ai a hmaan tuk kan pakhat para ai sui tumbul sui tumbul ton hi e porhlawtnak se sui thi oi hi a tha lo e thlarau min cu phoi lo te e te ne phoi di pakhat para i sui lo ngun he bawipa thluachuahnak se kan pum mi bia kan te do ten tam ding se kan thinlung to zoh tu pathian si e cu ca cun porhlawt ruam kai nak a si lo cu i oi ding i ton ding si ko an ti dan i ton than dirhmun ngei lo phaikung bantuk laimi kan tam tuk hi Judah prophet pa ngai hmanh amah pumpak sin bak ah Pathian nih zeihmanh ei hlah ding hlah tiah a chimh ko mi bia fiang tuk a theih ko mi kha nal prophet pa nih atu bak ka sin a bawipa nih bia chim ei seh ding seh an ti timi dawk a zumh cu. Cucaah cun dawtmi le nau hna Laimi mi hna re thaw chuahmi kan tam tuk. Kanmah tein Bible rel lo, kanmah tein thlarau he pawlkom loin mi chimmi kip ai hrawmmi kan tam tuk. Cucaah na zumhnak a fek lo, cucaah na thlarau theipar lang lo. Nangmah le Pathian karlak ah ya fiang te hngal tu thubik ka nei a ka tlanh cang ca. Thiang Thlarau na tingco lo maw? Na tinco mi Thiang Thlarau hi fim an chim kun ne lo maw? Thaten ruat hmanh. E na sinah chim ahcun ka kir ko lai ta ti. Judah prophet pa cu a kir i cu nal prophet pa inn ahcun a lut i ei a ding e ti. Ei a din din ka tlung cang lai tiah ai thawh i a tlung i hau leng ah chiandeih han i tong i chiandeih nih a bauh thleh dih a thi. Judah prophet pa zeicahdah a thih? Hngalhnak a bau caah a thi. Judah prophet pa zeicahdah a thih? Mi bia a zumh tuk caah a thi. Pathian bia fiang tein amah pumpak bak a don komi Pathian bia nakin mi bia kha a zumh deuh caah a thi. Cucaah cu maw mi le nau hna, atu Laimi kum zakhat Khrihfa kan si cang. Mi thawngṭha chim lawng hin i tiom hlah. Nangmah te hin Thiang Thlarau pawlkomnak ngei cang. Mi thlacam piaknak lawng bawh hlah. Nangmah tein cam ve cang. Mi pekmi lawng hin zapei beng piak hlah. Nangmah tein pe ve cang. Dawmi le nau hna, ni hna ngakchia kan si te lo te. Thlarau ah puitling kan si ding si cang. Atu cu kan thlarau ah puitling lo tuk, kan ngakchia tuk. Mi chimmi paoh kha kan i hrawm. Mi nih rang ti rang ti ve, mi nih nak ti nak ti ve. Kanmah pumpak hngalhfiannak a bau. Laimi zumtu kan nun ah kanmah pumpak hngalhfiannak a bau. Mi zeimaw nih cun na zumhnak khi a maw tawn. Ruam hmanh thil pakhat te fiang te hngal tu Thiang Thlarau Thiang Thlarau tinco bawmtu Thiang Thlarau tinco a herh zia le cu kan tinco mi Thiang Thlarau lawmhter i cu Thiang Thlarau he i pawlkomh fellowship nun ngeih a herh zia cu mah kan a lang. Thiang Thlarau caan na pek lo cun hlen na tong peng lai. Thiang Thlarau he nai komh peng cu ahohmanh an in hleng kho lai lo. Bawipa supa co ko seh. Kha zoh hmanh pakhat te. Tipil petu Johan. Tipil petu Johan cu Bible Cathiang chung khan na zoh ahcun nu hrinmi fa vialte lakah Johan tluk in milian ngan an um lo nain vancung pennak ahcun a hme biknak hmanh a hme deuh te. Sullam na theithiam maw? Ruat ta. Nu hrinmi fa lakah Johan tipil petu Johan bantukin a lian nganmi an um lo nain vancung pennak tu ahcun a hme biknak hmanh a hme deuh te. Zeicah? Vancung pennak vancung pennak Pentecost ni Thiang Thlarau fimchimtu Thiang Thlarau a ting co lo tu tipil petu Johan ṭha tein ruat. Jordan tiva ah Johan nih cun Jesuh kha tipil pek bak. Jesuh kha tipil pek bak i amah Johan bak nih cunglei hi ka dawtmi ka fapa si ti kha a aw a theih bak. A liang cu ṭhuro ai fut a hmuh bak. Amah bak nih Jesuh tipil a pek bak ko Johan bak nih pek bak. Johan a ngam pakhat a me 29 ṭha tein zoh ahcun Jesuh Jordan tiva tipil in a rat lio khan a pawng ah khan Andrew dir i zohhmanh vawlei sualnak vialte a phortu Pathian tu fano khi tiah Johan bak nih a chim bak. Cun zeitin a ti rih Johan nih ani cu a ṭhangcho lai kei cu ka ṭumchuk lai kei ti na cu a keden hri phoihtu hmanh ah kaa tlak lo a ti bak. Pathum ka chim hi maw? Asinain Johan cu Rom cozah nih an vun tlaih ciammam in thong an vun thlak taktak i thonginn chung a um tikah zeidah tuah? A zultu pakhat kha dawh auh riangmang ra tuah ra tuah zeidah Bawipa Nazareth khuami Jesuh hi va hal tuah Messiah cu a si taktak maw? A dang Messiah kan hngak lai maw? Amah hi Pathian fa cu a si taktak maw? Va hal tuah. A fiang ti lo. Amah bak nih tipil pekmi Jesuh, a kenel hri phoih ding ma kaa tlak lo tiah a chim komi Jesuh, vawlei sualnak vialte phortu Pathian tuufano tiah tette a khan komi Jesuh ka kaw thong a tlak taktak tik i harnak nih vun den taktak tik ahcun hihi Messiah cu a si taktak maw? Midang Messiah kan hngak lai maw? Va hal tuah. Lung awṭawm cang cu a fian ti lo cu zeicah fiangte hngaltu Thiang Thlarau taktak a tinco lo me cu tipil petu Johan cu sual ngaihchihnak tiang lawng dawh a kal cu ti tipil innak tiang lawng dawh a kal cu thlarau tipil innak a co lo cu. Cucaah vancung pennak cu a hme bik nak a hme deuh tinak cu mah kha si cu. Kannih cu bawmtu fimchimtu Thiang Thlarau, Pentecostal Thiang Thlarau tingcotu kan si. Fimchimtu Thiang Thlarau ngeimi kan si. Vancungmi man nih an sak khawh lomi thisen thangṭhatnak la sa khotu kan si. Tipil petu Johan nih cun thisen man a thei manh lo, thisen man a tep manh lo, sual ngaihchihnak tiang lawng a kalmi si. Kha zeidah ka chim duh? Tipil petu Johan man nih dawkaw Jesuh cu aa fian lo caah va kal u, Messiah cu a si taktak maw va hal u ti cu. Dawtmi le nau hna, nihin ah mu fimchimtu Thiang Thlarau biatak na co lo i cu na comi Thiang Thlarau he khan pawlkomhnak na ngeih le cun caan tampi cu tipil petu Johan bantukin na zumhnak lamtluan ah lunghrinnak na khat lai, lung awṭawmnak na khat lai. A lung a hringmi le a lung a awṭawmmi nih Pathian sunparnak taktak an co bal lo. Bawipa nih fiannak chuah kan pe seh. A lung a hringmi le a lung ai tawmmi nih Pathian sunparnak taktak an langhter bal lo. Thatin ruat. Cucaah nina Judah prophet pa zong hi amah bak nih Pathian sin i direct a theimi bia nakin midang chimmi bia ai zumh sual caah Chiandeih nih bauh theh dih. Dawmi le nau hna, Jesuh nih a ti, ni minung bik ahcun mu nal profet an tam lai. Jesuh deu an chuak lai. Cawnpiaktu hmaan lo an tampi lai. Rul bantukin ra ralring u. Ṭhuro bantuk nan run nem u. Atu kan ram cawnpiaknak a phunphun a chuak cang. Atu kan ram cawnpiaknak a phunphun a chuak cang. Profet deu tampi an tam cang. Kan Lai miphun hmanh ah kan tam tuk cang. Tlang au pawl te khan nan mitthlam a cuang maw? NLDA, CNLDA ti an au len le prophet an piuh lengmang mi khan nan hna thlam a cuang maw? Ruat hmanh. Cucaah nihin ni hi prophet deu an tam bantukin Jesuh nih a lamkaltu pawl kha canghngia rul lakah thlahmi tuufa bantuk kan thlah cang hna lai. Cucaah rul bantuk va ralring u aw te. Kawl ca cun muailu pana biro te rul bantuk va fim u te. Thro bantuk na nun ne mu ti fim caan a si. Kan thlarau ah fim a herh tuk. Po cawnpiaknak hma nai dolh sual ahcun na cawnpiaknak ṭhalo nai dolh sual i deu a deu prophet piuhmi nai zumh sual ahcun nan innchungkhar nan Khrihfabu buainak chuak lai. Dawmi le nau hna zumh sual ṭih a nung tuk. Zumh sual ṭih a nung tuk. Cucaah pulpit zong i ven hau pah cu. A cheu kan pulpit zong minung ven hau lo Pathian nih veng ko seh kan ti a si kho lo. Pulpit cu minung nih ven hau lo Pathian nih veng seh ti pulpit committee phuih hau lo Khrihfa upa ser hau lo Pathian nih veng seh ti awk khi si. Kha bantuk pawl tete kha kan lai ah hin biafang dawhdawh nih a kan thlennak cu si. Pathian lo lawng dawt awk tlak si, evangelist dawt awk tlak lo si, pastor hman dawt awk an tlak lo. Hi ti te na hi dawkaw kan amen khawh tuk rih cu. Cucaah a pahnihnak ka chim lai. Ahab siangpahrang pa, Israel siangpahrang Ahab siangpahrang pa cu te Syria nih khan tuk ding sang. Syria he an i orh tikah Ahab cu mifim si kaw Syria milu kha a rel. An tam tuk. Israel ralkap milu rel an tlawm tuk. Syria hriamnam a zoh a ṭha tuk. Israel hriamnam a zoh a tlawm tuk. Cu tikah ka tei lai lo ti kha a theih tikah zeidah tuah? Judah siangpahrang Jehoshaphat kha ai sawm. Maw Judah siangpahrang Jehoshaphat, raltuknak ah na ka dirpi kho lai maw? Kan ral Syria tuk dingah na ka bawm kho lai maw? Tiah bia a hei thlah tikah Judah siangpahrang Jehoshaphat Pathian a ṭihmi, biatak a pemmi, Pathian hmai a zohmi Jehoshaphat nih cun hitin a leh: Kan pennak cu i dang in ramri cu i ṭhen hmanh selaw Judah le Israel cu pa hrinhrin khat Pathian pakhat a biami kan si caah na ralkap le ka ralkap ai khat, na hriamnam le ka hriamnam ai khat. Ka ra lai i kan bawmh lai ti. Bawipa supa co ko seh. Israel pennak le Judah pennak i ṭhen cang hmanh sehlaw kan biakmi Pathian ai khat lengah pa hrinhrin khat kan si caah na harnak cu kan bawmh lai. Nina bu dang tlang dang kan si zongah kan biakmi Pathian ai khat. Mi phunphun khat ti hna hna khat a dingmi lopil pi khat a tlami kan si caah bu dang tlang dang kan va si zongah ai daw ding te daw kan si cu, ai bawm ding daw kan si cu. Hi bantuk thinlung put hi ngei usulaw kan ram hi a dam ko hnga cu. Cuticun Jehoshaphat cu Ahab bawmh dingah Israel cu a va kal te. A va kal i a va phak bak in Pathian mi le taksa mi an i dannak cu Ahab nih cu ka unaupa Jehoshaphat, na ra pha cang maw? Zeitindah ral kan tuk lai? Zeitin dah zeitik ni ah dah kan thok lai? Zeitindah kan cawlcang lai? Bia ceih sih. Maw Jehoshaphat, na ra pha cang maw? Ka unaupa, kai lawm tuk. Zeitik ah dah ral kan tuk lai? Zeitindah kan kal ning si lai? I ceih tuah sih. A vun ti bak ah Jehoshaphat thlarau mi Pathian aa bochanmi Pathian hmai kawlmi nih cun hitin a leh colh: Ai si lo, na ram ah profet an um maw? Pathian bia hal hmasa usih ti. Bawipa sumar cu ko seh. Ai a si lai lo, Ahab si lai lo. Ral tuk kan kal hlan le ral tuk kan thuk hlan ah Pathian bia hal hmasa usih. Na ram chungah profet an um lo maw? Hal hmasa usih. Bawipa hmai kawl hmasa usih ti. Bawipa sumar cu ko seh. Cucu kan ram zong nih ma cu i theih usih lo zeitluk dah ṭhat lai. Zei kan tuah lai poah ah thlacam ta usih law, rawl ulh ta usih law, Pathian hmai kawl ta usih law, Bawipa thangṭhat ta usih law, cun rian thok usih law, zeitluk dah Bawipa lawm lai. Asinain kannih cu a si lo. Kan minung thluak kan cawlter tuk. Kan taksa sinak a ṭhawng tuk. Ahab nih cun, ṭha, profet zali ka ngei ko teh, kan hal hna lan. Profet pawl cu pumkhawm hna u, a ti i profet cu vun pumkhawmh cio ma minung zali. Kha thaizing raltuknak kan tei maw tei lai lo, Pathian sinah thlacam tu. Ahab nih cun run pek cu ma profet zali nih cun thla an cam i Bawipa siangpahrang pa va kal, thaizing ah na ral vialte cu na Pathian nih na kut ah an pek lai. Siangpahrang pa Ahab va kal, thaizing ah na ral vialte cu na Pathian nih na kut ah an pek lai, na tei lai, kal ko, thua ko tiah profet zali nih profet an piu. Cu profet zali nih an piumi profet bia cu Jehoshaphat a lunghring. Zeicah Jehoshaphat nunnak hngaltu, fiangte hngaltu ṭhabik Thiang Thlarau a ngei. Pathian a ṭihmi si, Pathian mai kawlmi sa, Pathian aa bochanmi sa, hi aw hi, hi aw hi Bawipa sin a ra lai maw, a rami si maw si lo timi lunghrinnak ngei. Cucaah Ahab, zeitin Jehoshaphat, a dang profet an um ti lo maw? A dang profet a hlam bak. Zeicah Pathian mai a kawl i Pathian lam cung a dirmi Pathian a ṭihmi Jehoshaphat nih cun profet deu pawl awka kha a zum lo. Profet deu pawl awka kha a zum lo. Zeicah a sin ummi Pathian kha hngaltu si. Nang cu thlarau mi ka si ka si na ti mi chim mi kip na hrawm. Nan bok te hna, nan bok tukhup te hna an in vahter hna, nan duh an in cawimawi ter hna, an duh sifeh in in tuhter hna. Duh cawimawi nih sia theng theng an ti, vok theng theng an ti. Laitlang ah dongva crusade ka tuah lio ah dongva pastor pa nih bia a rak chimmi cu dongva khuapi tein Pathian biaphuan a ra i sia do tla bakin rai nan thawi lai. Cu ti lo cun dongva thluachuah nan hmu lai lo tiah bia phuan a rat caah sia kan kawl an ti. Kan kawl ciammam i do tla timi cu a nak dih le a rang te ai dehmi hi ngaw zong um lai lo ti khi do tla ti si mu. An kawl le nih an hmu ti lo. Ah, sia do tla lo cu Pathian na do a co a cohlang lai lo an kan ti ca kan kol kan hmu ti lo e te UPC pa tor hram tum nih koi le mu cu sia cu a hmul ma ko kha a sa pe ko ko cu a hmul ma kan ei le sa pe kan ei ko le cu do tla tla lo ti hlau tu a kan ti an ti. Laimi prophet piu he sia do tla theng hei ti thul anak dih theng hei ti thul. Ruam hmanh. Pathian he ṭha tein pawlkomhnak a ngei i Pathian he pehtlaihnak fek tein a ngeimi Josabad nih cun Nal profet ka in a chuakmi bia kha a lunghrinh. Zeicah theitu ngei, fiantertu ngei. Nang cu thleidannak ngei lo, kei cu thleidannak kan ngei lo. Cucaah kan tlau lo mang kan i palh lengmang nak kha bak a si. Zeicah kan tlau, zeicah kan i palh. Bawipa nih fa sin ah kan pekmi Thiang Thlarau hmunhma kan pe lo. Thiang Thlarau he pawlkomhnak kan ngei lo. Thiang Thlarau caan kan pe lo. Thiang Thlarau he bia kan i ruah lo, kan i naih lo tuk, kan i hlat tuk caah nihin ah Thiang Thlarau zia kan thei lo. Thiang Thlarau aw kan thei lo. Cucaah hlen kan fawi. Profet dang an um lo maw? Hi zali hna bia hi ka zum lo ti cang. Profet dang an um lo maw? Hi hi pawl bia hi a za rih lo. Profet dang an um lo maw? A vun ti tik ah Ahab nih cun maw Jehoshaphat profet pakhat Micaiah cu um ko nain anih cu zeitik hmanh ah keimah kong ah bia ṭha a chim bal lo. Cucaah ka fuat a ti. Mah bia ngai hmanh. Profet Micaiah cu Pathian hmai a zoh i Pathian profet dik tak a si caah thil sining in a chim tikah thil sining in a nung lo tu Ahab nih cu a rem lo. Cucaah dawmi le nau hna khuazakip fingkip tlangkip ummi khuakip ummi pastor vialte thazaang pek kan duhmi hna cu na member nih an in daw dih bal lai lo. Member nih dawt dih ti um kho lo. Dawt dih ka duh tiah member dihlak sin i dawtnak zong kha vaa ruahchan hlah na ba tuk lai. Dawtu zazat fuatu zazat si. Mah balte cu kan i ralring dingmi cu a ka dawtu hi zei bantuk minung dah an si i a ka fuatu hi zei bantuk minung dah an si ti balte kha thleidan thiam taktak hau. Pathian a ṭihmi, cheuhra chekhat ṭha tein a pemi, thla a cammi, miding fel nih an kan rem lo ahcun kan hnun hi chek zokzok a hau. Sinain vauchia ṭuh ṭial hmangmi, din ei mang pahmi, chera chek a pe theng bal lomi, ai pum theng bal lomi nih an kan rem lo cun hallelujah va ti ko zeicah ceunak le muihnak cu ai do, dinnak le dinlonak cu aa kalh, taksa sinak le thlarau sinak cu ai do peng. Mi zei nih dah an ka dawt, mi zei nih dah an ka rem lo ti balte kha thleidan thiam hau. Thleidan thiam hau. Prophet Micaiah zong hi, Prophet Micaiah zong hi Ahab nih a rem bak lo. Zeicah? Micaiah cu Pathian hmai a zoh i Pathian sin a muh a theihmi kha mit hmai zoh lo tein chim, dingfel tein phuan a hman caah thil sining a nung lo tu Ahab nih cu a rem lo. Micaiah cu um ko natein Micaiah cu ka ca thil ṭha a chim bal lo, cucaah ka rem lo, ka fuat te. Jehoshaphat nih siangpahrang pa cutin bia na chim lai lo, au ko. Micaiah cu an vun auh ciammam i Jehoshaphat nih thlacam tuah, Bawipa sinah bia kan halpiak, thaizing raltuknak kan tei le ma tei lo. Micaiah nih cun a mit a vun chik kut thlir bak i maw Israel hna khi tlang thong khat ah tuu khal ngai lo a vakmi bantuk in an vah ka hmuh. Israel mi hna khi khaltu ngei lo tuu bantuk in an vah khi ka hmuh. Chim dum cu tukhal siangpahrang a thi lai tinak cu. Cucaah nan tei lai lo, nan thi lai. Micaiah an ti cang. Nan tei lai lo, thaizing ah raltuknak nan tei lai lo, nan thi lai. Ahab nih Jehoshaphat ka ti lo mei hi pa hi cu ka ca thil tha phuang bal lo ka ti lo mei zali nih cun na tei lai na tei lai te an ka ti ani cu na tei lai lo na thi lai ka ti kha na hmu maw thong thlau thaizing ral tuknak kan kal lai i kan ra kir hlan lo rawl tlawm te lawng ra pe u thong thlau ral kan tei lai Micaiah nih nungna tein na ra kir cun Pathian nih ka sinah a chim hi lih si hnga. A nung bu tein na ra kir cun Pathian bia hi lih si hnga te. Micaiah biatak phuangtu Micaiah cu thong an thlak. Amah duh ning prophet a piuhtu cu a cawi thliar hna i ai zumh Ahab nih. Sinain Jehoshaphat nih cun zum bak lo. Dawmi le nau hna, nangmah duh ning in thawngṭha a chimmi lawng kha amen pe pe hlah. Nangmah duh ning lawng ah damnak um selaw na damnak a sau tuk cang lai. Nangmah duh ning ah damnak um lo, Pathian biatak tu ah damnak um. Bawipa sungpar co ko seh. Kha cucaah ni na ral cu va tu ciammam i Ahab nih cun thluak cu chuah ciammam ko. Ahab nih cun thluak cu chuah ciammam ko. Zeitin a thluak chuah? Jehoshaphat, thaizing raltuknak ah hin aw, nang cu aw Pathian mi man na si le raltuk na thiam le nangmah hi hruaitu si kei hi na hnu le te kan zulh lai i ralkap sawsawh angki te ka hruk lai nang tu siangpahrang thuampi thuam lo hmai kan hruai ti. Zeicaah raltuknak ahcun hruaitu kha ral nih an ral lai timi kha theih. Cucaah thih herh le Jehoshaphat thi te seh kei tu luat ning tiah Ahab nih khan Jehoshaphat kha a muin cawi thliarnak kha si. Jehoshaphat lungthiang pa nih cun e ti Ahab nangmah bawmh ding ah ka rat cang caah nangmah nih a ṭha na ti ning si ko seh ti. Nangmah bawmh ding ka rat cang caah nangmah ṭha na ti ning si ko seh ti. Ahab cu siangpahrang thuampi cu ai thuamh ciammam i sorry Jehoshaphat cu siangpahrang thuampi cu ai thuam i Ahab cu siangpahrang angki kha aa phoih i yu yu palek sawsawh bantuk tein ralkap sawh bantuk tein aa thuam i mipi lakah ai hnawk ai te. Thaing cu ral an tu cang. Raltuknak cu an kal ciammam i raltuknak cu an kal ciammam i Syria pawl nih cun kha zo cang Israel pawl khi raltuk an ra cang khi li le thal vialte siangpahrang pa khi i tin lo kap u zeicahtiah siangpahrang a thih ahcun Israel cu tei cia si in ti makha Ahab nih theih caah Jehoshaphat kha nang kan hruai ko nang raltuk na thiam nang Pathian nih an umpi nangmah siangpahrang si lo kan hruai ko a tinak cu makha si. Ente Syria pawl cu an li le thal vial cu an kuaih ciammam i a Jehoshaphat siangpahrang lei cu an thlah i siangpahrang pa sinah cun thal le li le thal cu ruah sur a sur e an ti. Sihmanhsehlaw Matthai ngan panga me pariat lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah zeicahtiah Pathian kha nan hmuh lai. Jehoshaphat cu a lungthin a thian tuk caah miṭha a si caah Pathian ai pawlkomhmi si caah Pathian a pehtlaihnak fek tein a ngeimi si caah Pathian ai bochanmi pa si caah li le thal lakah Pathian a hmuh caah a sam fafa kha hmanh a tong lo a luat. Bawipa sunpar co ko seh. Sinain Syria pa nih tin setsai ngei loin a kuaimi thal cu a hei thlah i Israel mipi lakah mipi lakah ai thup nommi Ahab cu a hnak bak a thlin i Ahab cu cu hriamma cun rangleng cu an khin i an zampi zokzok i Samaria khua luh le a thi a thi rangleng cung i a thi cu uico nih liah cucu profet Elijah sin a phunmi bia kha tling e. Ka dawmi cucu chanrelnak uk hnihnak a ngan 18 a um lai. Ka dawmi le nau hna zeidah ka chim duh? Nihin ah chiatha thleidannak na ngei maw? Fimchimtu na ngei taktak maw? Hruh tuk le molh tuk hi sual phun khat a si. Ka mi hna nih hngalhnak an bau cu an rawk. Zoh hmanh. Prophet zali nih cun na tei hrimhrim le an ti. Ahab cu ai lawm tuk. Sinain Jehoshaphat a lunghring. Micaiah nih na tei lai lo a timi kha a duh bak lo. Ahab nih duh bak lo. Kan ca fim a kan chimtu hi dawh kan fuat hna i kan duh ning in follow kan tuahmi hi dawh kan bawm hna cu taktak ahcun na duh ning paoh in an cawithliartu, an thangṭhattu, an fakmi, an cawithliartu na caah ral an si timi ka thei. Dawtu nih cun na chamhbaunak an in chim lai. Dawtu nih cun na fim an in chim lai cucu dawtu an si. Cucaah dawtmi le nau hna Laimi thlarau laksawng kan herh bikmi tulio kan herh bikmi cu chiaṭha thleidannak laksawng amah man lo ti thleidan thiamnak thlarau fimnak laksawng kan herh bik. Cucaah na ngeihmi thiang thlarau hi pawlkomh peng, caan pe peng, cu caan na pek peng, thiang thlarau nai pawlkomh peng ahcun ee teitu na si lai. Pahnihnak, tuah sual. Thil ṭha tuah a ṭha ngai na tein tuah sual timi um cu tuah sual. Roma ngan 14 a me 23 ahcun zei thil na tuahmi paoh hi zumhnak ai tel lo ahcun sual si te. Zei thil na tuahmi paoh zumhnak taktak ai tel lo cun sual si te. Maw Laimi pawl tuak tuah hna usih. Hi sualnak hin kan luat maw tuak tuah. Ni chiate ro thlacamnak cu nai thawh. Ram le miphun ca thlacamnak cu congnok puan he ni tial ei cu nai thawh. Na zum taktak maw? Chunglei fialtu na ngei taktak maw? Lenglei zohdawhnak in dah nai thuam? Tuahsernak paohpaoh Bawipa ai lawm maw? Lawm hlah! Tuahsernak paohpaoh ah Bawipa ai lawm le lawm lo cu Isaiah ngam pakhat a hme 11 in rel law Amos a ngam panga a hme pakul in rel law na fiang lai. Tuahsernak paohpaoh Bawipa ai lawm lo. Zumhnak ai tel lomi tuahsernak cu Bawipa nih sual si ti. Bawipa nih fiannak suam pe seh. Genesis a ngan pali chungah biakṭheng pahnih kan hmuh. Genesis a ngan pali chungah biakṭheng pali pahnih kan hmuhmi cu Kain biakṭheng le Abel biakṭheng. Kain cu rai lothlo a si i Abel cu saṭil zua a si. Mah cu Kain nih a lo chung chuak in Bawipa sinah raithawi te. Bible ca ṭha te zoh hmanh. Genesis a ngan pali rem ah Kain cu lo thlo a si caah a lo chung chuak theipar in Bawipa sinah rai thawi i ti. Abel nih cun ati saṭil zuatu si i atu lakah a hrin mister bik a lak i a thah i a sa a ṭhatnak bik in Bawipa nih rai thawi te. Le Cu raicun thawi cio tikah Pathian nih Kain raithawinak cu a cohlang lo i Abel raithawinak cu a cohlan ee. Thawngṭha chimtu tampi nih Kain raithawinak cu sathi ai tel lo caah Bawipa nih a cohlang lo i Abel raithawinak cu sathi in a thawi caah Bawipa nih a cohlan tiah kan ti i hi cu a si lai ka zum lo. Sathi lawnglawng a cohlan ahcun changvut raithawinak te hna Bawipa nih cohlang kun lai maw? Thlaithar te hna tah Bawipa nih cohlang kun lai maw? Sathi ai tel tung lo. Cucaah sathi thi lo Bawipa buai lo. A petu raithawitu thinlung a zohtu Pathian si. A rai a thawitu thinlung kha zoh. Zoh hmanh gai raithawinak ka rel hmanh, a biafang ka rel hmanh, gai cu lo thlo a si ti. A lo theipar a tlai mister bik, a pum a ṭha bik timi ai tel lo. A lo theipar kha a hei lak i rai hei thoi top. Tlang rian ṭuan a ṭuan top. Mi nih an tuah i ka tuah ve a ti top. Sinain Abel raithawinak cu ruat hmanh. Tuu pakhat kha a ti lo. A hrin mister bik a lak i a tha i a sa ṭhatnak bik in raithawi te. Bawipa supa cawk ko seh. Cucaah Bawipa nih kan pekmi a tlawm a tam a buai lo. Kan tuahsermi a lianngan le a hmet a zoh lo. Kan tuahsermi a ngan le a hmet a zoh lo. A tuahtu thinlung put a zumhnak kha a zohtu Pathian si. Bawipa subang cawk ko seh. Cucaah nina Laimi Kain biakṭheng cungin Pathian kan raithawi lengmang caah kan biakṭheng ah Bawipa a lawm lo. Dawtnak taktak ai tel lo. Biatak ai tel lo, thlarau ai tel lo. Kain zong cu mi nih an pek ve te a pek sawsawh men. Dawtnak taktak ai tel lo. Cucaah Lairam biakṭheng ah hin Kain biakṭheng a tam tuk caah kan ram a dam lo. Dawmi le nau hna, Exodus chungah cun kan biakmi Pathian cu hnahchuah hmangmi Pathian si te. Na ngeihmi lakah a ṭha bikmi kha Bawipa nih duh ve. Abel cu Abel cu atu nih a hrin mister bik a lak lengah a thah i a sa a ṭhatnak bik a pek. Kain cu a tlai matar bik zong si lo, a pum a ṭha bik zong si lo, a tlormawi bik zong si lo, zaran khan ṭawan a yah, tlangrian thawn ai thawh i mi nih an tuah cio te hei tuahnak menmen khi si. Cucaah Laimi kan biakṭheng ah Kain biakṭheng a tam tuk. Kain biakṭheng. Cu tikah Kain biakṭheng raithawinak cu Pathian nih cohlan lo tikah Abel raithawinak cu Pathian nih cohlan tikah Kain cu a hmaichia. Cu a hmaichia tikah Pathian nih te Kain Thil ṭha kha ra tuah law cu na hmai merh ziamzuam pin um ko hnga. Zeicahdah na hmaichiat cun na tuahmi thil a ṭhat lo caah na hmaichia. Thil ṭha kha ra tuah law cu na hmai hi a merh ko hnga. Tuahsernak paohpaoh Bawipa lawm lo. Kan tuahsertu thinlung put kha Bawipa nih zoh. Bawipa supa cawk ko seh. Cucaah cun ni na hnahchuah bangmi Pathian si ti caah na duh bikmi te kha Bawipa nih duh bik ve. Kan nih Laimi tham cu pum kan kal tikah thawhlawm kan thlak tik hmanh ah kan phaisabawm kan keu kan keu i zahnih ca cio cio hmanh ah a hlun bik pek kan hman cu. Thongkhat ca cio cio hmanh ah a tlek nawn pek kan hmang a thar tete kan i chiah. Nuva hna nih fapa pathum kan ngei hna i cathiam pa le a felmi pa kha cu nu le pa pacawmtu kan ti chimh khawh lomi zu ding pa kha Pathian ram ca kan pek kan ti. Kanmah lio chan i Bible siang te hna tham cu zurkhemh pei lo ko cu. Cucaah cun pei nu le pa hmanh nih chimh khawh lomi cu Pathian nih zong nih a hmang duh ve hna lo. Dawmi le nau nang Kain raithawinak in maw rai na thawi? Abel raithawinak biakṭheng dah nai hunh? Kain biakṭheng in maw Pathian hmai kan na diar? Abel biakṭheng in dah Pathian hmai na diar? A ci tu cucaah mi nih an tuah ve ka tuah ve ti hlah. Ka dawmi le nau na nina maicaam a tampi thla kan cam Bawipa sin kan au miphun teinak ca kan ti ti siah Bawipa a cawl maw? Dawmi pakhat te ka vun tenh lai. Bethany khua i Lazarus a zawt lio khan Jesuh an ra auh. Bethany khua i Lazarus a zawt lio khan kan Bawipa Jesuh Khrih an auh lio khan kan Bawipa Jesuh Khrih a kal nemmam lo. Lazarus a thih bak a hngak. Lazarus a thih bak hngak. Ni nih hnu ah lamkaltu pawl tho u Bethany khua kan kal lai. Bawipa a zawt lio i an in auh vial na kal lo i atu cu a thih hnu cun zeidah kan tuah ti lai? Biatak kan chimh hna. Mi pakhat a zawt i a damnak cha in a thih i a thawh ṭhan tikah khin Pathian i sunparnak co deuh. Bawipa subang co ko seh. Lazarus a thih kha Bawipa nih hngah bantuk in Laimi kan thi Bawipa nih hngah bak. Na thih ni ka thi ni Bawipa cawl ni ral kan tei ni si lai. Atu cu Laimi kan nung tuk, kan holh tuk, kan fim tuk, kan rum tuk, kan ṭhawng tuk. Cucaah Bawipa cawl lo. Lazarus a thih Bawipa nih hngah bak. A thi bak, Bawipa Jesuh a tho bak. Ni na Laimi kan thi ni, kan lung kan ṭhum ni, kan angki si lo kan thinlung kan kheh ni, Pathian a cawl ni. Bawipa sungpa co ko seh. Gideon sin i Pathian bia kha philh hlah. Gideon, minung thong 30 leng ral nan tei cun kan tei nan ti lai. Keimah na sunparnak ka co lai lo, cucaah ka duh lo. Minung 300 in raltu a ti i kha ruam hmanh. Gideon, minung 30 in ral nan tei, minung thong 30 ral nan tei cun kan tei nan ti lai. Sunparnak ka co lai lo, cucaah ka duh lo. A ralchiami, inn lei sernak ngeimi, lunghrinnak ngeimi kir dih hna seh. Minung thong leng an kir, thong leng an tang. Pathian nih tin a ti rih. Gideon an tam tuk rih. Rilikam thasa zat medium ral tuk ding ah minung thong hra an tam tuk rih timi hi minung lei cu hruh phu sang. Na Pathian nih an tam tuk rih ti. Ti sun Bawipa zeidah ka tuah lai? Tiva va kalpi hna law ti va dinter hna. Uico bantukin ti dingmi kha a dang tein va chia hna. An ti halnak lawng a zoh i marka karlak lawng a bih i pawngkam zoh lon ti lawng kuak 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 lu hlit mi kha kirter dih hna. Pathian nih hin mu a ralṭhami paohpaoh hi a hmang lo cu. A ralṭhatnak leng a fimmi lawng dawh a hman cu. Ti ding u ti ciammam na i Gideon nih cu ti cu dinter ciammam na i an bok ciammam i ti a nawi le thur zong an zo lo, pawngkam ah an din le din lo zong an zo lo, an ti halnak pi lawng zo, kuak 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 a dingmi vialte kha dang tein chiah na i uico bantuk tein ti kha kut in a liak i a thur ma nawm ma te pawngkam zoh bu tein ralrin tein fimkhur tein ti a dingmi minung 300 kha dang tein chiah hna. Pathian nih a ralṭhami paohpaoh a hmang hlei hna lo, a hrut tukmi hmang bal hna lo. Ralrinnak a ngeimi, fimkhurnak a ngeimi minung 300 mi kha kan law ral va tu cang a ti. Gideon nih minung 300 in ral a tei tikah ahohmanh nih kan tei an ti ngam lo. Zeicah minung 300 in rilikam thasazat medium tei phung si lo. Hi teinak cu Bawipa ta si ti kha thei. Hallelujah. Cu bantuk te cun dawk Abraham zong Abraham na dawt tukmi fapa pakhat te na ngeihmi Isak hi rak ka pe, tlang cung raithawinak rak ka pe ti lo khan Abraham nih al nemam lo. Zeicah Sarah thi dongh hnu i hrinmi fa Isak ka tar cikcek hnu hrinmi fa Isak hi kan thi sa tel lo. Bawipa sunparnak kan hrinmi sa Bawipa nih a kan halmi cu Bawipa nih kan pek lo. Fawi tuk in an pek. Fiannak thluachuah Bawipa nih in pe hna seh. Fawi tuk in pek. Gideon cu minung 300 in tei phung a si lo ti an theih tuk caah an tei tikah kan tei timi an kaan pakhat dah a chuak lo. Bawipa ṭhawnnak kan tei timi kan i fiang tuk. Bawipa sungah cong ko seh. Cu bantuk David nih Goliath tei tikah ka tei a ti lo. David cu mi thongthong nih an cawisan i David a sang sang Saul a thongthong an ti lo. Ai porhlaw lo zeicah Goliath teitu keimah ka si lo. Bawipa si ti kha David nih a fiang tuk. Bawipa sunparnak cong ko seh. Cucaah Israel mi hna hi ti Gideon mang a luatter tik hna Pathian thawng kan luat ti kha an ti i cucaah cun dawkaw mipi nih an pum nawn Gideon zei paoh a sia Pathian nih an hman i ral tuknak in teinak na kan hmuhter cang caah nangmah maw asilo na fale nih maw Israel mi kan uk law kan hruai u an ti lio hna khan Gideon nih zeitin a ti? Keimah zong nih kaan uk hna lo i ka fale zong nih an in uk hna lo. Bawipa lawnglawng nih kan uk ko seh. Hi teinak hi keimah thawng si lo i ka fale thawng si lo, Bawipa thawng teinak kan hmuhmi si. Cucaah minung nih kan in uk hna, kan in hruai hna lo. Bawipa nih kan hruai ko seh an ti. Bawipa sungpa cawk ko seh. Cucaah Laimi ni na na thih ni Jesuh cawl ni. Na thih ni Jesuh cawl ni. Tu cu kan nung tuk, kan holh tuk, kan fim tuk, kan cawl kho tuk, rian kan ṭuan kho tuk, thil kan ti khawh tuk rih caah Bawipa cawl rih lo. Hi lio te kan tei cun Laimi nih a kan tei in ti lai ti a theih tuk caah Bawipa dai tein um. Zeihmanh kan si lo Bawipa, nangmah lawnglawng teinak na si, nangmah lawnglawng kan teinak na si timi kan ti khawh ni ral a tei ni. Bawipa sungpa cawk ko seh. Cucaah nina Kain bantukin thlacam sawsawh in cam hlah. Thlarau le biatak in thlacam. Kain bantukin raithawi sawsawh in thawi ti hlah. Thlarau le biatak le dawtnak i biataknak raithawi cang. Abel raithawinak cu Bawipa nih a cohlan bantukin kan raithawinak pi Bawipa nih kan cohlan piak selaw kan tei lai ee ti. Cucaah tuah sual. Kain cu a tuah sualmi ruangah ee a tuah sualmi ruangah Abel a thah bak. Pathian nih a cohlang lo, A raithawinak a cohlan lawng si mi that lai nawng ai cang. Cucaah thil ṭha tuahmi paohpaoh zong hi zumhnak ai tel ahcun sual si ko ee. Zumhnak in a tuahmi paohpaoh nih cun an tuah khawhmi thil ṭha ruangah anmah nih porhlawtnak an hmang lo i anmah nih minṭhatnak an la lo i Pathian tu kha sunparnak an pek. Bawipa sunpar cawk seh ka nolh lai. Zumhnak in a tuahmi paohpaoh nih cun an tuahnak theipar a chuah tikah Bawipa kha sunparnak an pek i Bawipa tu a lawmh bia an chim. Zumhnak ai tel lomi tuahsernak cu amah nih porhlawt ruamkainak in callaknak ah hman ai dang. Cucaah nina nang Gai biakṭheng in maw miphun le ram ca rai na thawi Abel biakṭheng dah ti zong kha chek a hau. Cucaah zumh sual tuah sual zong hi kan thanchonak ca dingah dawntu dawntu bik an si tawn. Cucaah zumh sualnak umnak hnga lo fimchimtu Thiang Thlarau kha pawlkomhnak ngei law Thiang Thlarau he caan la lengmang tuah sualnak kan ngeih nakhnga lo zumhnak kha chio selaw Bawipa thawng in tiin Bawipa he tu khan tuah si ti kha kan chim ko selaw kan dihlak te ca Bawipa nih chuahnak kan piak piak seh. Kai lawm. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar luan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Duh lo nih kan phai tawn hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun de roling seh vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw ro bang ling selaw vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Tiamcia Pathian biakam a tling kum thong ram kan naih chin chialmal cang e kan chan ni kan chan ni zeizawn hngal lo e ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin maw ka thin cu e kan chan ni zeizawn hngal lo e ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw.